Manlang to cilhcilh mahmah hang ei. Halleluiah. Pasian phat lah hi a hun lah manlang maw. Topa in ah hong ompih man nakpi takin ah lungdam hang. In ah, den a i gen om mah bangin ah, Lamlam le Gimpi zong maw, tanpi setset takin ah i Lai Siangtho hong cihsak Topa in a tate gel thupha hong piaksak ta hen. A dangte zong nidang tak ciangin hanciam lai ni in ah, in ah, ei a nu a pate zong Topa kammal i lot ngah pen nakpi takin ah manpha hi. In ah tuni pen Pasian thupha tawh kei zong phunom, bang ei ta, phunom vontawi kipawlna panin ah zingsang nai 9 ka tho in ah, Topa kammal tawh hatthotna na nei thei in ah, India pan hong tu in, Malaysia pan hong tu in ah, Kawlgam pan hong tu in, US pan hong tu in amau zong khuaneu khat ahi hang na kithehthang peuhmah in, Zangkong a omte bang, i USA hong pai nuam 15 bang visa ten dia hong na paisuk pawlkhatte zong na ngai zihziah kei uh in ah, in ah Pasian in thangah den nangawn in message hong lut lai in, thangah lua hong ei sia, tu laitak ka nuntakna tawh kituak lua ci ngeingai uh in ah, den mahmah in ah tuamtuam message khong khak latlat geuh lai in, Pasian in ah na tampi tak a na sem nuam na na hi in, note nong thungetsak tuzan bang kei bang a tua teng mah hi ding hi ven. Zan thapai ihmu vet lo e. Na dang khat hi le cancel ding ka hi a ka cih dekdek hun nop. Ihmu vet lo. Ka lugum teng sa vatvat in. A iang Pasian kammal ka pulak khit ka tawp kuan lamtakte na vak pan kai ve. In ah Pasian thupha hong pia ci ni. In ah ei pen ama ading mah ka kalsuan dingte mah i cianga in khat veivei khuh nangnang zel in a Topa kammal na pulak in, tuni in zong hih lai-ah biakinn hoih, biakinn thak, America gamah Zomite in hih bang biakinn hoih i neih khak pen nakpi takin ah i lungdam hi. Amau a bek hi lo in ah ei a mah hong suak, i zat sung teng khempeuh ei a hong suak in ah cil het lo phal taktak a hong zatkhiatsak uh pen nakpi takin ah i lungnuam hi maw. Tua ahih manin ah den a ka gen om mah bangin mission i cih pen Israel gamah zong om mah napi in, Jordan gamah zong om a, South Africa gamah zong om a, nang gei-ah zong om a, na innkuan sung nangawn a om mission hi. Tua ahih manin bang mission hiam i sep nop masak pen cih pen a thupi pen hi leitung ah maw. Tua ahih manin ah i mission na sep ding a lianpi pen pen Lai Siangtho in na sanggampa tawh na kikilem kei leh va kilem phot inla, tute biakpiakna pian hong pai in ci hi. A nu, a u, a nau a mudah mi in bang ci ta, mi that hi ci mawk ahi ve. A Khristian mipihte a mudahte in mi that hi ci mawk hi. Tuni in i nuntakna sungah mi i it theihna, mi i huai theihna pen thu um mi taktak cih i kilatna hi ci-in ah a masa in hong pulak nuam ing. In nakpi takin ka lungdam hi. Tuni a ka thugen pen ding pen zong nakpi takin lawp ing. Pasian hong ompih in ah, zan thapai ka ihmut theih loh bek hi lo in ah Pasian kammal mah ngaihsunsun in ah, Topa kammal teng mah na ngaihsunsun hi ing in ah. USA gambup ah pawlpi mi a tamah top 10 ah a kihelpa, tua pa pen kua hiam cih leh Rick Warren hi in ah. Tua pa pen biakinn lam sawm ci ahi ve. Biakinn lam sawm in ah, kuamah i biakinn a om ngei le vet lohna biakinn van lam sawm. A va lihla le tua biakinn lam sawmnate pen Khristian bel Khristian vive na na hi uh ci. No bang dia biakinn lam lo la kikhawm ngei lo ahi ci tengtang nei uh a cih leh, biakinn ka nei hang ka nupa kikal piahtana lah hong phisianpih zo kei. Ka financial lah ka kitangsap uh innkuan sung sum le pai lah hong phisianpih zawh tuan kei. Ka innkuan sung piahtana lah hong phisian zawh tuan kei, ka leibat lah hong lohsak tuan kei. Tua ahih man ko a dingin tua biakinn ka nei hang kitangsapna om kei ci ci mawk. Tua takteh Rick Warren in ah, hih piahtana teng khempeuh pen ken hong phisianpih ding hing ci-in ah lawpa biakinn lam hong kipan ci mawk ahi ve. Kuamah upna lam a thak kimang gai siksek. A thak kiat zihziah laitakin Rick Warren in ah kum 30 sung church planting maw, nei in ah pawlpi phut in ah, tua lai-a biakinn hong lam pen kum 30 a cin, a kiput kum 30 a cin takteh USA gambup ah top 10 a pa ci. Kum 2 kum 3 a ci lo, kum 30 takteh top 10 a pa hi ci-in ah, tua pen YouTube khempeuh, channel khempeuh ah, Christian Broadcasting Channel khempeuh na en gai le a vekpi in hih pa thugenna na om lai ding hi. Ama kudai ngiat a gen hi maw. Inah tua panah ama sawmna pen kuamah biakinn om nai lohna, thu um mi om nai lohna munah ama mi ama sa le Khristian tampi tak ahi hang, tuate lakah aman biakinn hong lam takteh, kum 30 khit takteh USA gambup ah top 10 mi tamah pawlpi mi, top 10 ah hong kihel kha hi cinah i zak maninah nakpi takin lungdam hiang. Tua khit takteh tuna inah San Francisco ah nungak a hoih mahmah khat natna khat nei inah tua a natna pen ihmut theih loh natna hi ci. Ihmut theih vet lo. Zato a kilaklak, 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 kilaklak. Dam zo lo, sum tampi tak bei inah siavuan siamahte zong, doctorte zong a vekpi uh a cimawh ta. Nang a din dam nam nawn kei, zatui a kici khempeuh bong bawl khin gai ung. Na ihmut theih nading om mah kei, a kum a sim ihmu thei lo ci mawk, San Francisco ah, hih California. Tua tak ciangah amah zong bangbang hi taleh Pasian a nungta hong damsak nuam om na hih leh, cinah Lai Siangtho khat hong sim hi ci. Tua hong Lai Siangtho sim pen i vekin tunin simkhawm ding hi hang. Paunak a lian 17 a neu 22. Paunak a lian 17 a neu 22. Huai, ka nungah hong zui vo maw. Maitaina in cidamsak a, maigum tawntungna in guhtui tepkang hi. Cih pen ni khatin thum vei ta ka ci ding hi ci ei. Zingsang nai 9 khat vei, sun 12 khat vei, nitaklam nai 3 ah khat vei. Kuamah sawl om lo, nui ding ci mawk aman. Maitaisak dingin a hang om lo, a thu om lo. Min hai maw, hai kei te cih lo. Khatin ciamnuih bawl a nuih hang hi lo. Aman hih Lai Siangtho a muak kipan ni khat thum vei ta ka maitai ding hi cin nuih kipan ci mawk ai ve. Tua pen minute 10 sung tan nui ci. Ei minute 10 nui leng i vekpin khat vei sin dih ni ei zong. Ama nui ei zong nui khawm ni. Guai khat veivei nui mel kei leng min ei a dik gige khong min a heh khong sa thei e maw. A dik hi lel na piangin a min a heh khong san hoih lo. I vekpin nuih kisin ni na. Sang vei a nui penpen lungdam bawlte le song pe di. Khat. Ha ha ci di maw kha. Na kawlpak di vo. Cin maw? Hei, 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 i vek a nui ding. Ha, ha, ci ding khat, nih, thum. Ha. Ai, hei, hei, hei. Nui lai vek, nui lai kua, lai sai kua, sa ve nui penpen. A lai sai, a lai sai. Kua sa ve nui pen ei vua le. Sa dah nui nui lai ei. Amah lungdam bawlte le song khat pian ei. Inah, Pasian inah, tua bangin thum vei ta ka nuih takte kum khat a cin takte a ihmu thei ci mawk hei guai. Tua ciah Topa kammal pen a lumlet lama zang hi lo a, a taktakin i upnak le Topa kammal in na sem hi ci. Halleluiah. Peter zu masa lian 2 neu 24 ah, ama liamnate hangin damna i ngah hi a kici pen Rick Warren inah kum khat sung, ni khatin, kum khat sung maw, ni khatin minute 10 vei ta na cih zawh leh, kum khat sung na cih leh na khan tawntung khom ni te ci ci. Ama liamnate hangin eiten damna i ngah hi, ama liamnate hangin eiten damna i ngah zo hi, ama liamnate hangin eiten damna i ngah zo hi, ama liamnate hangin eiten damna i ngah zo hi. Incantation cinah, incantation cinah, phuisamna maw, bang tawh kibang dektak liang ahi ve maw. Mangtenah incantation cin. Tua hinah ama liamnate hangin eiten damna i ngah zo hi. Cih bek na ni min cin khat vei na cin pen piata nai, thum vei na cin piata nai kei. Ai ang na cim dong ci lecin a hang khat i sung ang lut hi ei. Tua i cihna hang khat pen bang hanga ken a cihcih i lungsim sungah tua in mun hong laina khamuanna khat kingah in damna ngah tampi tak om hi ci mawk hi. Halleluiah. Ka gualzo ding hi, ka gualzo ding hi, ka gualzo ding hi cici lecin a tawptawpna na lungtang sungah na khempeuh kei gualzo sa ci hong lut. Tua in khamuanna confident hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa sungah kalsuan i cih pen thupi in zong manpha mahmah hi. Tua nu pen kum khat a phak khit takte dam hi ci mawk hi. Inah tua ahih maninah i Pasian pen thupi in hoih hi ci. Tua khit takte khat a gen lai thupi ka sak mahmah. Ko pulpit tungah dingding, pulpit lam khawng a dingdingte a dingin maw, mihing khat pen ci, nambat khatna sagih hih na awm tungsiah hong ken hi ci. Nisim na vah denna, nambat khatna na samet, a nihna na maitaina, a thumveina na mukmul, a thumna, a lina na khamul, a ngana na puan gawlan koih dan, a gukna bang ei a, na maitai na maisuah maw. Tua pen pongmana ahi lo mi khat, a maitang ngiat a zem zo lo mi khat pen bangzah tan thu a gen zongin kuaman um lo ding ci leuleu ei tua Rick Warren in. Mi mai-a dingding khat pen a khamul hi lam khawng kiat cin lam kiat lo a koih cih khawng. Ai na guai. Khat om lai ei. A kilawm kei leng maisak un. Nak vang sunga samzang om a bot kha lo cih zialzual. A sau zial hih pa pen mipil hi vawt a ci leu ci ken um lo di e. Nak vang sung khawnga bang ia sau zialzual koih cih khawng maw. A dang tampi tak cian sinu khawng kai thei e tu lakah. Na cina vua. Sinu khawng kai thei e. Tua pen mipi mai-a dingding in tuate nangawn, kei nangawn kisuang tangsak uh cia. Tuate nangawn pen a kihih zo lo, a phiat kha zo lo ah tansianzi a bawl, ama pumpi nangawn tansianzi a bawl lo mi khat pen bangbang thu a gen zongin a thugenna kian masa lo a ci, ama maisuah, ama melsuah kian ahih manin ki-um lo hi ci. A yang a pau lo hang a hong smart den pian le hih pa pen mi maimai hi lo di cin, tua tawh min kian leuleu hi ci. Hihte pen pi ngia, kum thak ahih ciang thupha kong hawm hi a guai. Halleluiah. Tua ahih ciangah kei bang tunung ka khamul hawi sawm e. Ka ngaihsutsut in thum vei bang tua kal thum sung ka hawi sungah thum vei bang sam vomza nuh ka hih ciangah maw. Ai peuhmah pen sam vomza nuh kei liang bulang po teng kang zel dih a, nuh zel kul ding senpi lo cin kiat kha mang zia ve. Min, mi vom pawlkhat ten deihtaka khomul a hiang puah sitset e maw, kiat sitset in sitai lele pawlkhat khatte a. Pawlkhat ten a bangmah ci bel lo hawi ziah zuai cianga sinu kai ziziah thei e. Tei cianga mi laka pai, mi laka ding, hih pa pen mipil hi, mi hoih hi, mi pha hi ci a kitel theih nadingin khatna i puansilh nikten, a nihna i sam met. Pawlkhat ten a ut ut a sam met thei. Kei a bang pen kuamah metsak lo, kei le kei ka met ahih ciang kei sitai hi ziau. Ina, mi a lo dandan ci ni. Cih dan hin, tua pen ei lam pana mi hong muhna hong etteh theih nading nam khat na na hi hi. Cih zong tua pen Pasian kammal lakah hong hel hi ngei. Tua ahih maninah hih thu ah bang thupi penpen sa ka hiam cih leh khatna maitai ding. Branson a kici England te khat inah, tu zingsangin zong gen ning inah, tua pa pen a khuakna ci, a ngaihsutna khuakna lua ahih cianga siavuante inah kum 16 a cin ni-a kipaninah amah pen sangkah kha nawn lo ding cinah, a nu a pa laipia hi. A pa pen dah lua ahih maninah, tate pil ding deih lua ahih manin cinah, sang hoih tahta kha, a kha khang mat hoih ngah ngei lo. Tua pa pen mat hoih ngah ngei lo inah, aman bang gen hiam cih leh, kum 16 ka cin ni le ka sih ni hi ta hen cinah khasia lua hi ci, kapkap hi ci. A lawmten a muh ciang a hang pen a lawmten thei. A nu a pan thei, a lu na pan it cih taka it. Siavuanten bangmah le koikoi na hi uh zong a khuak amah, a khuak a dam lo ahih ciangin ci. Tua teng tawh a om om tua Branson pen i tangthu tuni tawm khat vei tha la khawm dih hiang ei. Tua pa pen tua bang dan a om takteh a lungsim na luan kum 16 hong cing. A khitui tampi tak luang si nuam lua ing. Kei le kei kigui awk lungnuai ing hi cinah tangval hi ta maw. Nungakte zong ngaihtak sim sa lo. Dinmun hong om tak ciang A lungsim hong na hi. Tua pa pen i nuntakna tungah tha la ding hi hang. Tua pa pen hong picing hong lian ci ni, den teng gen to ning inah. Aman chet thum khat thu na ne, aman hoih a sak mah, hoih ka sak mahmah chet thum la ning. Khatna ah bang hiam cih leh paulap zong ngei lo. Tua pan pen khatna paulap zong ngei lo ding hi hang ci. Amah pen, a masa in a bang gen nuam ka hiam cih leh, tua pa pen England gamah tu laitakin Virgin a kici company 40 a manager pi hi ci ve tupa, tu laitaka. Dena ka gen pa pen maw. Aman ah bang sakapong ne hiam cih leh khat, thugentehna nam thum la hi. Khatna pen paulap zong ngei lo ding. Gentehna bang, bang ding kikhawm lo a cih leh, ala, ka ci nuam vet lo ahih cianga tu hang ang pai lo hing, ci-in hong khem hi. A taktakin a kikhawm nawn lo, ka kikhop thadah luai man a kikhawm lo hing, ci ziau lel ding hi ci ve. Na khut uh lam un biakinn sungah cin, lam nuam tuan loin, bang dia na khut lam lo a kici leh ka ban teng kham luai cia ci a zuau gen. Tua pa paulap zong ziauziau pen cikman khangto ngei lo hi ci. Paulap zong ngei lo ding. Pasian phat ahih leh ka phat nop, ka ihmu suak lua, kei a phat nuam lo hing ci lel ding, siang gen lel ding. I phat nop leh pai ding, phat nop kei leh a siang gen ding. A iang paulap peuhmah zon pen deih ngiat lo tua Branson a kici in maw. Paulap zong lo ding, Pasian i phat zong paulap zong lo ding. Na phat kei zong paulap zong lo ding. Mi khat peuhpeuh tawh thu na kigen teh paulap. Amau pen ci mai ni, Mangkangten thu a gen takteh thuman thutak a zuau gen ngei lo. Thu khat peuhpeuh a gen takteh a chiat tawh maw tawh, teti a thau a tha tawh a gen setset mah bang ua. Tua bang dana paulap peuhmah zong lo ding. Nidanga lawmte khat zong nitaka kiciam inah, zingtakte tua lai kituah ni, van va lei ni cin, aw cin. Ei bang ihmu thei lo lianga, i phone bang a lam theng inah, citak nuam lo ahih cianga, zingtak nai 9 takte cin a mun a i tun leh phone sia leh lawmpa nam lo, ko la kam ci, tua zunbuk a pai kaling na na khawl lai in ci, lawmpa inn sungah na tho nai lo na na hi, i phone sia cin a na phong pan na na hi lai. Paulap tua dana kizot pen kikhangto ngei lo hi ci. A telsiam dingin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. A nihna ah, a patna pen not excuse maw, not excuse. A nihna ah pil, pilna pen ci. Haksatna sungah pilna om hi ci. Tua pan. The wisdom within suffering. Pilna pen haksatna sungah om hi cin a man gen hi ci. Tua thu pen a man bang a gen khia hiam cih leh, London panin ah France maw, piantit gamah vanleng tawh ka va leng ci. Ka ciah ni tak ciangin ah ka vanleng uh delay maw, pai thei nawn lo, hong nauh ciah pai thei nawn lo. Tuni pip sung hih vanleng pai thei nawn lo ding a cih takteh kei bek hi loin ci. Customer kei tawh a kigawm 300 bang tua laisan takah a ni bup a, a ni bup a tu ding ka hi ta hi. Ka heh a suak lua ci. Tua Branson in, Topa bang dia lawmlawm liang, hih bangzah dong a tuak kha ka hiam cin ka heh lua ci. A cih a leh Pasian in hopih ci. Hauhna hong pia nuam a hi a tu hi. Hauhna kong piak nuam na hih vanleng a khawlsak ka hi hong ci ci. Hih lai-ah vanleng kuan a tua hauhna hong pia ding koi lai om peuhmah ding ci a, khuadak ka khuadak dak le ka mu kei ci. A iang a tawpna ah ka ciah nuam lo ta hi. Company, vanleng company phone ka set leh khat a awng om in, ken a hai, a bupin ka haiza ci, tua Branson in. Amah a delay vanleng 300, amah tawh 300 a pha teng, passenger 300 teng khempeuh. Phone ka set hong kithu hi na vanleng hin. Ka vekun ka tuang hi na, a met ka la kei in. Tua ka haiza na man zah uh a cing lian ding mi khat bangzah tung ci na. Sum ka pia hi in, amau la nuam in, kei la ka nuam hi in. Aw, hih bangin khuasung vahna ah, ahih kei leh gam khat le gam khat paina ah, transportation, hih vanleng pen transport pen kisia thei hi, hoih lo thei hi cih tua lai panin ka mu kha lian in, tun London gam ah transport tawh kisai tua Branson i bawl na hih tuak maw kai ve. Halleluiah. Ei khat veivei i haksatna sungah pilna om gige hi lam thei loin, en lai tel lo lel i ciangah heh in nuak ziauziau thei. Hih sungah pilna na om na hi gige maw kai ve. Halleluiah. Malaysia ka teci pan tua ka gen ding ka phawk khat. Malaysia ka la sai khat ah ka va tu inah Tamil Nadu te sai niangtui sai khat ah roti canai vaikhak kai ve ua. Ta kai lo mahmah, kai lo mahmah i cianga ka va order kik leh dena ka ngaih cin aw bu kibawl nai lo ci lai. Kai lua i cianga ciah nuam lua. Lawmpan ciah mai di cin. Bang hang hi lai-ah sai tampi tak om a hi, bang hang hi lai hong paipih na hiam hong ci. Ken bang cin, hih lai pan na awng mian nak leh thuak zawhna kisin hi ci ken ci kai ve. Halleluiah. A nidang kik ciang va pai kik leuleu ni ka ci leh pilna va tawn hi. Hih lai paninah a thuak zo na hih nak leh koikoi na pai zong mun tuamtuam a thuak zo pah dih hi teh. Ka cih leh la thuak zo nuam keng, la awng mian nuam keng, zui nawn kei nang tu sai hong ci ei ve. Bang hang, tua la bang pilna ken ngahsak ka hiam? Khatna lungduaina pilna. Nihna sai ka hon ngeingei le mi hih bangin nauh ciahsak nawn kei ning ei cih pen khuak ken ngaihsun ta. Gentehna bangin nang sum nei lo sai khat va pai din mi nong kician hopih lo di. Ahi hang tua pen nang bang heh lo ding. Aw, ken zong sai ka hon ah le mi khat peuhpeuh hong pai zenzen a leh hoihtakin satsan customer service hoihtakin na bawl ning ei na cih theih kik nadinga pilna a ngah gige na hi hi. Halleluiah. Amen. Tua man i pawlpi haksatna i tuah takteh eite a dingin pilna Topa nong pia na hi mawk hi. Pilna kul loin na tai hiamhiam, a tai hiamhiamte pen a tawptawpna tolh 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 suak lel ding hi. Ahi hang a pilna a tawt tawt tawk nadinga a ngaihsunte pen a khan tawntung a tangthu a dat hi a. Tua Branson te khawng bangin a khuak a hoih lo hi napi in tun mihaupi suak thei mawk hi. Tua ahih manin a nungta Pasian kia pilna om hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Thu hoih mahmah hihte khawng Topa in hong phawthosak. Zan thapai ka ihmut loh takte Pasian thuthuk tampi tak hong gen hi. Inah tua tak cianga khat lai lamdang ka sak. Mi khat ci mai ni. Lampi a pai laitakah midangte in hoihsa lo lua, puansilh nikte in tawh hoihsa lo, ko gawp ci e. Ko gawp in na puansilh tawh kilawm kei lo teh, na tuatuate kilawm kei lo teh cin. Khat pan en giaugiau in a kote pen a ko hi ta lel ci lel ni. A iang a khat pan kei zong nidang takte mi hi ci ko kei ni ngei. A hang pen hoihsa lo kai teh cin, aman pilna na la la ziau ve tua lai pan maw. Halleluiah. Hihte khong a thupi mahmah na hin. Singlei a ka om lai ka inntungnu pen ka kikholhpih lian Vung Deih Lun cih khat om in. A pa in a nu siat khit takte a nu pen cian lo mahmah ih cianga inn a tung nai lo, a min pen Vung Deih Lun hin. Vung Deih Lun, Mang Deih Lun aw, ko pai na hiam cia awng e a nu. Inn a tun cia sat mang a ta, tanun nau kep le an huan a thuah pen a nun sat gawp e. A man maw, a nu khial maw ci zong ken thei lo. A ianga ka ngaihsut takte ken hehpih ah ka inntung lian huai ciang ua, inntung cite a that tung hi kei inah, Khamgam a bel that nih that thum zong om thei kei in. Ei khuatate ah ci ni ei. Aw, hih banga hih theihna pen nu tuak het lo, pa tuak het lo khat na na hi mawk ei. Tua ahih man a hi cih loh nadingin, ka nu ka pa ka hi cih theih loh nadingin, ka hi cih loh nadingin, a hi cih loh nadingin kei koici gamta ding cih pen ken pilna na la gige hi ngei. Tua ciah i lengtong pau nawn la sakna, mi omdante tung panin pilna ngah in, na kampau gamtat Pasian thu tawh lemkhawm in na na ci ei, lengtong pau no in maw. Tua cianga mi pahtawi ding, mi lungdamsak ding tua hi eite i tavuan. Hihte a hoih lo i muh khak le hih tung pan pilna ngah. Tua cianga haksatna i tuahna sungah pilna a na om gige na hi mawk ai ve. En tua thei lo, ei kibawlsia khong pe, ei kei cianga tua pa thuak zaw deuh. Cici maw, kei bang ka innkuanpihnu tun a inn lamate pen aman thu a hilh thei ta hi mawk hi ve. Haksatna ka tuahtuah luan man uh amah nangawn pilna tampi tak na ngah lua hi lel mawk ai ve. Tua sang bang haksatna tuak zaw lai lang pil zaw lai dih mawk ai cia. Tua ciangah na tuah thu ah na pil zaw kei le bel ei le ken hong tat nai lo. Maw, tua ciah i tuah thu ah Topan a pil dingah hong thu hilhhilh a sia na hi peuhmah lo a hoih vive na na hi mawk hi. Tun bang i biakinn bang hi bang senpi kil a dang a pai dih hi lel. Kizo sitset hi lian ai kei pen. Bang ci le pilna lah ning hi hun khat takte lai khat bang khat a ko tua lai pan tua pan tua pan tua tua pan tua hi ung. Kicin nidang a Sia Kim Pau a ci in Singapore a giat veina dong a ka kituan uh a cih dan a. A iang a tua bel a ut hi masa hi lo. A iang a kul khak zenzen le Pasian mai-ah a kizosa kiniamkhiatsa i om ding na khempeuh kisam hi. Halleluiah. Tua pen Topa zia dan hi. Tua hi ciangah leitungah a pil omin, a hai omin, a hoih bek omin, a hoih lo zong a om mah banga Topa in hihte tungah a kinah vawte, a kigenkhia thute hanga lungsim sungah mansiama kalsuan siamte pen Topa thupha hi. Halleluiah. A thumna ah, tua Brunson i gen a thumna ah, nang kua na hiam? Who you are ai kei, I am who I am, who you are ai kei leh who I am. Kei kua ka hiam, a kei nang kua na hiam ci hi a thumna ci. Tua hi leh ci. Nisimin Facebook a et i leh ei pen Facebook mi hi ziau. FB et et leh maw. Nisim a Lai Siangtho ka simsim leh kei pen Lai Siangtho a sim mi hi ziau. Nisim a mi gensia sia khong ka hih leh kei pen ka nuntakna pen, ka nuntakna tawntung pen mi gensia a taitai hi mai, ka sih dong a tua ding hi mai lel. Koi lai santakah i nuntakna kilang pen hiam cih leh ei guak kuamah a om loh pen laitaka i ngaihsut penpen pen i hihna taktakna hi ei guai. Ahi hia. Kei zong khat veivei tua phawk thei kai cia, kipuah pha thei kai ve. No zong tua ci mah lel nuteh. Tua i kipuah theihna pen thupitna hi ei. Halleluiah. Mi khempeuh kihoih kim kai tuan lo ahi hang, tua hoih loh lamte la i kipuah theih ziauziauna in tua pen i nuntakna hong manphasak hi ei. Tua pen nang kua na hiam cihna kilatna hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah kei kua ka hiam cih pen kei a pil hing, kei siam hing hi masa loin, nang guak na om laitakin nang bang en na hiam? Nang guak na om laitakin nang bang la sasa na hiam? Nang pen la sasa. Gelte na bang kikhawm, thu ngai mel lo a kikhawm. Ei pen a thu a kikhawm khawmin thu ngai lo a cia hi zel mawk ei ve. Tua kei kua ka hiam ka nuntakna, tua dan mah hong paipah ei ve. Gelte na kikhawm, amen la pe ngei se lo. Amen pe ngei lo a cia zel a kikhawm pa kai ta ve kei. Tua dan mah e. A thumna Branson in a gen mah. Tua mah bangin khatna ah paulap zong lo ding. Nihna ah pilna pen na haksatna tungtawnin hong pai hi. Pilna kingah hi. A thumna ah nang kua na hiam, ahih kei kei kua ka hiam, ci-in i nuntakna sungah i kikantel theih ding pen Topan, tuni-in ah i Pasian kammal tungah hong kingasak hi ci-in ah tua teng zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin leitungah pen nakpi takin ah haksa mahmah in ah nuntakna pen a ol khat zong om lo napi in, i kingakna pen Jesu Khazih i suangpi tungah a kingak kha i hih ding nakpi takin kisam hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim paikhial nuam vanglak le maw, paikhial thei lua hi. Kei bang ka siavuan tenah, tu laitak ka siavuan, ka family siavuan ahi lo, ka specialist siavuan ten bang gen hiam cih leh, na na heh ngei ken hong ci. Na lung na na khamsak ngei ken hong ci. Tutak ciangin ah na na dah lo ngei ken hong ci. A hang bang hiam cih leh tu laitaka nanga bang dante pawl pen depression tam mahmah hi hong ci. Dah in ah amah le amah khawng kigui awk nuam ziau. Lungkham in amah le amah sih khawng kihta lo ziau cih khawng tam mahmah hi hong ci. Ken bel ka lungsim sungah, kei ka sungah ka neih pen Jesu Khazih nungta ahih manin bangbang a piang zong lau keng, kei a ci ngam hing. Halleluiah. Halleluiah. Amau leitung mite siavuante muh nai leh na pa pen a si ding hi, zakhaih nung a 80 si ding hi mah hi. Topan si loin Topa kammal hong pulaksak hi. Cina nangawn Topan damsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen Topa nasepna hi. Kei nasepna hi loin Topa hong nasepna hi. Ken thupi sa lua ing. October, November, December, January, November, hi lo, September kha bei a kipan thu ka ngetsak, Topan hong piak thu ka ngetsak, thu ngetsak ding hong piak pen tu zingsang a khatvei ni a teci hong pang bang pen sangpi a kici bang pen tu nuamtakin pau thei ta ci a message hong lut ahi ve. Zato a om hi nawn lo maw, inn a om pen. Aw, kei bang lellel khawng i thunget khawng Topan hong dawng nuam hi zen maw. Tua hi leh nang zong Topan na thungetna Topan hong dawng nuam lua hi. Halleluiah. Pasian in kei bek hong it hi dek loin nang mahmah zong hong it a, kei hong it zah mah in Topan nang zong it a. Pasian hong itna pen mi khempeuh a kibanga hong it hi a, ahi zongin en bang ciang amah it thuk i hiam? En bang ciang amah it zo i hiam? Cih pen a thupi hi. I zenzel amah pen gupkhiatna pen man kipia lo, Pasian hehpihna, Pasian letsong tawh aman gupkhiatna hong piak hi a. Ahi zongin tua Pasian letsong pen en na na paikhia in, Pasian hong piak letsong hi ci-in. A zenzen in ei bang tunah USA gamah om hi ve. Gammi suahna citizenship khawng zong tawi lenlan pong. Ut nawn kei in cin ciahsan ziau le a kiciahsan thei lua hi ve. Amah hong kham hui peuhmah lo. Tua mah bangin Pasian in nang letsong a Pasian hong piak thupha, ama hong piak gupkhiatna, koikoi na pai zongin gupkhiatna hong piak hi napi in, nang na taisan hun hunah amah bei na hi lel mawk ahi ve. Gupkhiatna pen kitan lo a, a iang in kitaisan thei a kicia a ki-um hi AG ten. Zong lo na hi mawk mah hi ve. Kitaisan thei. Tuni tua mah bangin tua hong piak gupkhiatna pen i taisan loh theih nadingin amah tawh nuamtaka relationship, kikholhkhopna, kihokhopna, communication hoihtaka i bawl siam denden ding nakpitakin Topa in hong deihsak hi. Halleluiah. Zi ka neih khit takteh ka zi in a nidangah a ngaih teng mah tawh hong ho veve henla, nungak danin hong om in hong kizem in ah, lengna khawng nidang a kholh ngei teng mah hong khawlkhawl mawk leh, mi muhna kilet that veuvau ka hi hang, kei zong ka lungtang hong sau zo lo dia, ka kikhen hong kul veve di. Jesu Khazih Gumpa na san khit takteh dawimangpa ta hi nawn lo, Topa ta hi napi cin, ama deih lohna khat peuhpeuh tawh amah Topa lungkim lo cih thei ahih nak leh Topa in hong pi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian deih nuntakna a nungta ding Topa mimal kim khat ciat 2022 sungah Topa in thupha hong pia ta hen. Na mai a tai kei zongin maitai sawm ding hi hang ei pawlpi ngiat pen. Halleluiah. Na heh a suah mahmah hun zong maitai sawm lel in hai tuan kei ni teh. Pasian in tunin thupha hong pia ding hi. Pasian kammal ahih nak leh hong ki-ei na cih nak leh Jesu min tawh na man lianlian lecin na nuntakna sungah hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin mi kuate kikholh nuam hiam cih leh Pasian a um mahmahte tawh kikholh nuam se hi. I mai zong tai den zo in ah piakkhiatna khat peuhpeuh zong nuam hi. Pasian a it mahmahte tawh kalsuan khop pen nakpi takin nuam hi. Gentehna bangin ah ei Zomi sung bangah Khristian kiom tek napi in nang bang pawlpi na hiam ci hong kidong pahpah e. A pawlpi tawh kisai a i omdan zong kilamdang hi ei. Lamdang peuhmah hi. I kalsuan nopdan, i maitai nopdan, i Pasian thugen nopdan na kibang het lo pah lian hi ei. Thunget dan nangawn zong, din dan, khikhe nangawn, khutzep dan nangawn kilamdang pah hi hang ei. Bang hiam? I muhna le i zakna tungtawnin na khempeuh pai hi. Tua ahih manin Pasian Topa Jesu Khazih a mukim le a telkim thei dingin 2022 kum sungah Topa na innkuan sungah tunin online pan a ngai a za mi khempeuhte tungah cidamna thupha, daupaina thupha, kitkilemna thupha, nupa kal thupha, khansauna thupha, tate thupha, pi le pu, nu le pa, u le naute thupha Topan mikim tungah Topan hong pia kim ciat ta hen. I genna khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Ken tua ciang ci ni in ah Topa min phatna nei khawm ziahziah dih ni. Topa, gualzawhna om hi a cih Topa min phatna sa khawm ni, ngeingai ni guai. Hello, hello. Hih biakinn neihte zong thupha pia ding hi hang ei. Maw taw, ei a hi lo, hi lamsai lo, amau itna tak tawh kawmte zong thupha pia ding hi hang ei. a Pa Pasian, ka ihmut kal nangawn uh ah kote lam hong lak a thupha hong pia na hih man ka lung uh dam hi. Pa Pasian, tuni in ah hong kikhawm zo lo leh ei zongin online pan a en na tate khempeuh tungah tuni in hih 2022 thupha, Pa Pasian, maitai takah nangmah min phat ding a ka haksatna uh tam mah taleh tuate in hong zo loin tuate tungah pilna a la zo dingin na tate na man thupha hong piaksak ta in. Lungdam lua ung Pa Pasian. Pa Pasian gei pan hehpihna thupha ahi zongin, singlamteh tung pan hong tankhia Jesu Khrist ciangah nuntak tawntungna ka ngahna uh thupha ahi zongin, Kha Siangtho kiho theihna thupha in tuni hong kikhawm na tate mimal kim khat ciat tungah tu le tawntungin hong om den ta hen. Amen. Hong kikhawm khempeuh Topa'n thupha hong pia hen o. Halleluiah. Nuam ei, nuam ei.